Jotono lamsugo Secret Life Diary channel o. Finally, Swi Somendro Debbarma bai Musuk Santosh Debbarma pesa tholo khari tongwimani miyani salo police bai manjakha. Au, chini tra baitoli mwnai sundor kubuni khnakha, miyani salo Somendro Debbarma bai Santosh Debbarma pesa tholo khari tongwimani police bai romwi tubujakha. Phiyaba tei khoroksa Rakesh Debbarma hinkhe manjakya kho, Chennai o bini mwnaini honeymoon naina bagwi khari thangjak. Tangwi hinkhe Rakesh le bakpar biya lupchabla. A bagwi musuk Rakesh bwrwi Pujani life bo nosto khaiwi kwlangkha, tabuk kheba bahanajwkni nogo thangwi honeymoon naina khar thangkha. Swi Somendro bai Musuk Santosh Debbarma tangwi police bai romjak hinkhe lai thangjak 25 July ni hor kuthugo Sanjoy Debbarma hinkhe bini hamjakma bwrwi Puja bai nok bisingo habwi jandi monta khela kotrong kotrong pedak padak khe rwlai tonglaikha. Nok phataro Thaniel bai kwthar khe Sanjoyno naising tongmani. A jorano bwrwi Pujani bini yong Musuk Rakesh, Swila Somendro, Wak Santosh, amorok phaiwi Thaniel bai kwtharo last khe buma bai Thaniel hinkhe belaino sak dukhu manwi serious wngwi GB sakham nogo kwlaina nangkha. Amoni ulo Thaniel Debbarmani sak hamya teibo rugi barima bai August ni 1 tarik salmari phung aichugo hinkheno mwnai Thaniel Debbarma o naithok swngcharo yakarwi kwlangkha. Tei a jorano Pujani bini yong Musuk Rakesh Debbarma hinkhe Chennai o bini mwnaini nogo khar thangkha. Logini Wak Santosh hinkhe bini kumuino bike phalwi kharjaokha. But Santosh ni bini kumui bo sitwtwi saimani lukuno thokai tongkha, bini sala Santosh borok khar thangkha, kebono saliya. Kok huino tonikha o kumui bihiya lupcha. Last Swila Somendro Debbarma hinkhe nokni joto rang puisa twiwi i Wak Santosh ni logio khari thanglaikha khoroknwi khe pesa tholo. Yagulo Swi Somendro Debbarma hinkhe luku bai sinijana kirijagwi khwnai silwi thunta pilanda khlai nakha. Logini Wak Santosh hinkhe twrwk twrwk teibo se wak bwsa hakhe kiting se londai phaisio. Atikheno jora thangwi jora kwtal phaimang o khoroktamno police rok romwi maya wng tongmani. Tei miyani salo hinkhe police rokno bui call khe saharma bai logi logino Swi Somendro Debbarma bai Waksa Londa Santosh Debbarmano police rok romwi nahar phaikha. Police rok romwi tubuma ulo chwng joto luku kaham kheno nukha, amo ba Swi Genda Somendro bai Waksa Santosh si hinwi. O Swi Genda Somendro bai Waksa kolomjak Santosh no Thaniel Debbarmano lai thangjak salo bui bwtharnairok. Bihiya lupcha chuak nwngwi phan sahos phunuklaimani tabuk khe Bhadra masiani swi wngwi mwkhang bomlaijak. Sak sakno khe dud bai tukujak bwrwi hamjaya jat hwnwi de uansukdi sido, yang hor rwkhaino se a bihiya lupcha bari phalaima jak Somendro, Santosh tei Rakesh ni o tongmungno. Thaniel no bwtharnai Somendro, Santosh, Rakesh bo jaga kharwi tong. Aphuru nukhungni borok kebo sanai kwrwi. Tabuk police bai romjama nukphuru khe advocate, lawyer kaham naitulai tongo hwnwi se khwna bwlwi Somendro bai Santosh no phiyokna hwnwi. A bagwi Santosh ni family bai Somendro ni family member milwi tabuk bising bising twi khe advocate, lawyer kaham naitulai tongphu. Tei kubui kok sana thangkhe nukhungni borok ageno kaham khe saimanjak Thaniel no bwtharwi biyang thang borok kharjak, nukhungni borok joto kaham kheno sio saimano. But kok swngjak khe saimaya borok thangkha ano ta swngdi, amo hai khe mungsa salai tongmani nukjago. So chini dara baitol tei mwnai song norok le i Swi Genda Somendro thunta bai Waksa Londa Santosh no bomtwi majra berna muchung eba bomtwi majra rina muchung comment khe sadi. Tei video no chajak khe share khardi, joto lukuno kaham hamya nugwi saimanthung, hambai.